שוין, מיר זענען דא. דער עולם ווארט נישט א בחינת סיום אויף תורה פון איה מקום כבודו. מען דארף זיך נעמען בעזר השם מיט א פרישקייט אריינגיין אין א נייע תורה. תורה נ"ו, א געוואלדיגע תורה פון רבי'ן. איינע פון די לשונות פון די תורה איז שוין געווארן שטארק באקאנט, די וועלט ווייסט שוין, על כל פנים, דעם צירוף, אפילו בהסתרה שבתוך הסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך, איז דאך געלאפן בשעתו שטארק דער ווארט פון רבי'ן. איך וויל דא ווייזן א שיינע זאך אויף דעם חיבור פון די צוויי תורות פון אזמרה, וואס דער עולם האט געלערנט נישט לאנג, און איה, וואס דער עולם האט ערשט געלערנט. יא, מ'האט דאך געזען מסתם אסאך האבן געזען די הלכות תחומין הלכה ו' וואס רבי נתן מחבר שטארק די צוויי תורות צוזאמען. ער רופט עס אן דאס איז די תחום הקדושה, דאס איז די אלפיים אמה. ער פירט אויס סוף די הלכה אז באמת זיך קענען האלטן אין אידישקייט איז דארף מען האבן ביידע ביידע יסודות, סיי דעם גילוי פון אזמרה, וואס דער פשט איז דאס איז דער עיקר גילוי פון איין זייט, א מענטש דארף וויסן אז אפילו בשעת ס'זעט אים אויס אז ער איז ווייט, פארקערט גאר דארף ער איבערדרייען די זאך און יא טרעפן אין זיך נקודות טובות, זוכן און טרעפן און זיך מחיה זיין מיט דעם, און דאס וועט אים שטופן אריינפירן צוריק ער זאל קענען דינען דעם אייבערשטן. אבער אין איה איז אסאך א שארפערער חיזוק, דער פשט איז אז אפילו בשעת א מענטש געפילט זיך, ווי דער רבי רופט עס אן אין מקומות המטונפים, אין א פלאץ וואס דעם אייבערשטנ'ס כבוד קען נישט נתגלה ווערן, דער פשט איז ער קען נישט connect ן, אפילו ער ווייס, ער ווייס קלאר אז ער האט געלייגט איין תפילין, ער ווייס אז ער היט שבת, אבער ער פאלט אריין ווי דער רבי רופט עס אן אין ספיקות, אין אזעלכע מיני ווייטע סארטן מציאות'ן אז ער קען זיך נישט מחיה זיין. זאגט דער רבי, דער עצם חיפוש אליין, דער ווייטאג, דאס אליין וואס ס'טוט אים וויי און ער איז מכיר אין דעם אז ער געפינט זיך אין נישט קיין גוטן פלאץ, דאס דווקא, זאגט דער רבי, קען אים איבערדרייען, ער זאל ארויפגיין בתכלית העליה, צו די העכסטע קדושה וואס ווערט אנגערופן איה, און פון דארטן, ווי דער רבי זאגט, וועט ער צוריק אריינגיין אין די קדושה. אחר כך זוכה לעלות משם לגמרי לקדושה בעצמו, במקום התגלות כבודו, כי עיקר הקדושה, ענדיגט דער רבי צו שיתגלה כבודו יתברך. מען דארף ביידע. איך ווייס אז רבי נתן פלעגט כסדר רעדן, די שפראך איז געווען נאר אזמרה. נאר אזמרה. מען פרעגט זיך א שאלה, אויב איה איז אסאך א שארפערער חיזוק, אז אפילו א מענטש וואס קען נישט connect ן צו אזמרה, האט א וועג צו אריינגיין אין די קדושה דורך איה, פארוואס האט רבי נתן נישט געזאגט נאר איה? בסדר, דאס איז נישט קיין שאלה, ווייל מען קען נישט זאגן נאר איה. אבער פארוואס האט רבי נתן בדרך כלל אין די בריוון זיינע, ער דערמאנט נישט קיין סאך דעם ענין פון איה. אמאל אמאל, אבער בדרך כלל איז די שפראך איז אזמרה, אזמרה, אזמרה. ווייל דער תירוץ איז דאס פונקט וואס דער רבי זאגט דא. א מענטש דארף זיין אין דעם מקום התגלות הקדושה, התגלות כבודו. דער אייבערשטער וויל מיר זאלן זיין אין דעם פלאץ פון די מאמרות המתגלים, פשט איז מגלה זיין דעם אייבערשטנ'ס כבוד. און דאס איז פונקט די נקודה פון אזמרה, אז אזמרה זאגט דיר אז איך האב יא א שייכות צו גילוי כבודו, יעדע נקודה טובה איז א נקודה פון מגלה זיין דעם אייבערשטנ'ס גרויסקייט וואס איז נתגלה געווארן דורך יעדער איינער, דורך זיינע נקודות טובות, און דארטן דארף א איד זיין. אבער דער רבי גיט אזא מין סארט, לאמיר עס רופן א, מ'רופט עס אין לשון קודש א כפתור מצוקה, בשעת א מענטש געפינט זיך אין א מצב פון emergency, יא, אין א מקום סכנה מאוד, אז ער קען נישט זיין אין אזמרה, ווייל ער קען נישט connect ן צו דעם, ער איז נישט מחובר צו דעם. איז דער רבי דא מגלה א סוד, ס'איז דא א רויטער button, אזא מין סארט פלאץ וואס דארטן דריקט מען בשעת ס'איז גאר א סכנה, און דורך דעם קענסטו צוריק אריינגיין אין די קדושה, דהיינו, צוריק אריינגיין אין אזמרה. פשט איז ר' נתן נישט סתם שטעלט צאם די צוויי תורות פון רבי'ן, עס איז ממש איין זאך, איינע ברענגט די אנדערע. ר' נתן זאגט דארטן אין די תורה, שאם יפולו אחד יקים את חברו, אבער ביז ס'ווערט א חוט המשולש, מ'דארף אזוי שטארק פארבינדן די ביידע זאכן, מיט אנדערע ווערטער מיינט דאס קיינמאל נישט ווערן ווייט פונעם אייבערשטן, בשעת דו קענסט זיין נאנט צום אייבערשטן דורך טאקע טרעפן אין זיך נקודות טובות, איז הפלא ופלא, אבער אפילו בשעת ס'זעט דיר אויס אז דו קענסט דאס עכט נישט, זאלסטו וויסן, ס'איז דא אזא מין סארט פלאץ, דער חיפוש פון איה, וועט דיר צוריק אריינגענומען אין די קדושה. אזוי ווי א crane, יא, אזוי ווי א מנוף ווי מ'רופט עס, צו דיר צוריק אריינברענגען אין די קדושה. אבער ס'מוז גיין צוזאמען. דער אמת איז אז דער רבי אליין האט געזאגט די צוויי תורות, אזמרה מיט איה האט דער רבי געזאגט אין איין יאר. אנהייב די יאר האט דער רבי גערעדט פון אזמרה, שמיני עצרת האט דער רבי מגלה געווען די תורה פון אזמרה, בשעת דער רבי איז שפעטער ארויסגעפארן אין לעמבערג האט דער רבי. כידוע רבי נתן מיט רבי נפתלי זענען דאך נאכגעגאנגען, געוואלט, נאכגעלאפן, מקדים געווען, אפגעווארט דעם רבי אין א פלאץ, עפעס א בריק, ווייל זיי האבן פארשטאנען אז דער רבי וועט דארטן דארפן פארן אין שטאט, דער רבי איז דאך געפארן אין לעמבערג, איז דאך געווען געפערליך קראנק, נאך סודות וואס איז געלעגן אין די נסיעה. דארטן האבן זיי אפגעווארט דעם רעבן און דער רבי האט זיי געפרעגט וואס ווילט איר, זאל איך זאגן תורה צו איך זאל אייך געבן א ברכה? און רבי נתן האט געזאגט, די ברכה וועט איר אונז ווינטשן בשעת איר צוריק קומען פון לעמבערג, אבער יעצט ווילן אונז הערן תורה, האט דער רבי זיי מגלה געווען דעם סוף פון הזמרה. הזמרה, האט מען דאך געלערנט, ווייסט מען אז הזמרה האט דריי חלקים, די ערשטע זאך איז דן זיין יענעם לכף זכות, טרעפן יעדן איד נקודות טובות, די צווייטע חלק איז, דן זיין זיך לכף זכות, ס'איז נישט קיין גרינגע זאך, אמאל איז גרינגער צו דן זיין יענעם ווי זיך, בשעת א מענטש איז באמת צובראכן. אבער שפעטער, די אלע, די ערשטע צוויי חלקים וואלט מען געקענט זאגן, מען האט נישט געכאפט די טיפקייט פון דעם. אזוי ווי די וועלט קוקט עס אמאל אן, יא, אוודאי דארף מען זיין פאזיטיוו, מען דארף קוקן ריכטיג, נישט קוקן, נאר קוקן גוט, ריכטיג, אבער דער רבי אין חלק ג' פון הזמרה, יא, דער סוף, אז ס'איז דא א צדיק וואס ער בויט דעם משכן, יא, אסאך צדיקים, וואס דא די פנימיות פון אלע צדיקים, דער ענין פון דעם חזן, דער רואה, דער וואס קען, חזן רואה היכן התינוקות קוראים, דער גילוי האט דער רבי נאר מגלה געווען יענע מאל, בשעת רבי נתן האט אים אפגעווארט מיט רבי נפתלי, און זיי האבן געטאן די ריכטיגע קלוגע בחירה, זיי האבן מוותר געווען לכאורה אויף די ברכה, און געקראגן תורה. און דאס ווייזט דאך אז דער הזמרה איז בכלל נישט עפעס א מין פסיכאלאגיע חלילה, ס'איז עמוק עמוק ממצאנו, ס'איז גארנישט קיין פשוטע זאך, נאר מיר דארפן טון ווי דער רבי אברהם בר' נחמן זאגט, אתערותא דלתתא, מיר דארפן אויך גיין אויף די וועג, אבער דער עיקר וואס טוט עס איז דער רבי מיט זיין כח, געוואלדיגער תיקון. דאס איז געווען אויף די וועג צו לעמבערג, ווי זאגט מען, ביז די לעצטע מינוט האט נאך דער רבי גערעדט פון הזמרה, אבער בשעת דער רבי איז צוריק געקומען פון לעמבערג, דער אמת איז אז אין לעמבערג איז דער רבי כמעט נסתלק געווארן, עס איז אפילו ארויס א שמועה אז דער רבי איז נסתלק געווארן. דער רבי אין יענע תקופה האט געשיקט דרוקן דעם ליקוטי מוהר"ן חלק א', און געדרוקט בחייו, איך מיין בשעת דער רבי איז געווען אין לעמבערג, בשעת דער רבי איז צוריק געקומען פון לעמבערג, בניסים, ווייל די דאקטוירים האבן געזאגט דעם רעבן אז ער האט נישט חלילה קיין chance, ביז א חודש וועט ער נישט חלילה, ער וועט נישט קענען לעבן, רחמנא לצלן, און ווייטער האבן זיי געזאגט ער קען נישט מאכן אזא לאנגע וועג, לעמבערג איז דאך געווען אין א אנדער לאנד, אין גאליציע, עס איז נישט געווען אפילו אין אוקריינע בשעתו, א לאנגע וועג, ווייטע וועג. אבער דער רבי האט יא געוויזן, דער רבי איז געקומען במסירות נפש, און דער רבי פלעגט ארויספארן, בשעת ער איז צוריק געקומען פון לעמבערג פלעגט ער ארויספארן חוץ לעיר, ער האט דאך געדארפט די כאפן די לופט, ער האט דאך געליטן אויף די לונגען. האט ער גערעדט מיט רבי נתן אין די טייערקייט פון ליקוטי מוהר"ן חלק א' וואס איז געווען געדרוקט, אז מען דארף עס אסאך לערנען, עס דארף זיין שגור בעל פה, די געוואלדיגקייט פונעם הייליגן ספר, דער רבי זאגט ס'איז אתחלתא דגאולה, מורא'דיגע לשונות, אבער דער רבי האט אים געזאגט מען דארף מאכן א צווייטער ספר. און דער צווייטער זאל זיין שענער ווי דעם ערשטן. האט דער רבי קלאר מגלה געווען אז די גילויים פון דעם צווייטן חלק איז שענער, און דער רבי מענין לענין איז אריין אין דעם שמועס פון איה, ס'איז אפילו נישט געווען קיין מעמד פון אמירת התורה, דאס איז געווען א ענין פון א שמועס אונטערוועגנס, איז דער רבי דארטן געגאנגען שפאנצירן מיט ר' נתן'ען נאך תלמידים, און בשעת דער רבי האט געענדיגט האט ער אים געזאגט, אט האסטו א התחלה פון צווייטן ספר, דאס איז שענער ווי דעם ערשטן. די סיבה פארוואס ר' נתן האט דאס אוועקגעשטעלט י"ב. נישט די ערשטע תורה, ווייל פריער שטעלט ער אוועק די אלע תורות פון ראש השנה, פון חנוכה, פון שבועות, די חשוב'ע זמנים, די זמנים הקבועים וואס דער רבי האט געזאגט תורה, אבער גלייך נאכדעם הייבט ער טאקע אן מיט איה. און דער פשט איז איה, זאגט דער רבי קלאר, ס'איז שענער, שענער מיינט אז ס'איז העכער, אבער אזוי ווי מיר האבן מסביר געווען, מ'קען נישט גלייך גיין צו די העכסטע, מיר שטייען נישט דארטן, די צדיקים זאגט רבי נתן זיי קומען צו צו איה דרך הקדושה, זיי קענען האלטן דארטן, אבער מיר דארפן עס וויסן, פאר אונז איז עס א מין. emergency, יא, בשעת ס'איז א סכנה דארף מען וויסן ס'איז דא אזא זאך, איה, אבער כסדר וויל דער רבי אז מ'זאל לעבן מיט הזמרה, דאס האט ר' נתן געשריגן נאר הזמרה. געהערט אמאל פון מיין טאטן א שיינע זאך, רפ"ב ווייסן אלע דאס די תורה פון הזמרה, אבער חלק ב' איה איז י"ב, נעם די צוויי numbers מאך 282 רפ"ב מיט נאך 12 איז 294, וואס איז דער number? ברסלב. מען דארף עס וויסן היינט. די אלע codes פון די password מיט אלעס שוין באכאפט. 248 איז שוין אויסגעכאפט, 648 איז נחמן מיט נתן איז אויסגעכאפט. דארף מען מאכן נייע numbers. דארף מען וויסן 294 איז אויך א number. נאר די hackers זאלן נישט וויסן פון דעם. יא. אבער 294 איז א number. ס'איז נישט נאר ברסלב. ס'איז אויך גימטריא דעם רבינ'ס נאמען מיט די מאמע, ווי דער רבי האט געוואלט מ'זאל אים רופן נחמן בן פייגא. פייגא שרייבט מען מיט איין יוד. נחמן בן פייגא איז גימטריא ברסלב. און ברסלב איז נישט סתם א זאך, ברסלב איז נישט קיין פארטיי, ברסלב איז א. ענין קדוש, לב בשר מיט אלע סודות וואס ליגט אין ברסלב. איז רפ"ב מיט י"ב דאס איז ברסלב. דאס איז די עיקר דעת פון רבי'ן, ווי ר' נתן זאגט איז די עיקר די צוויי זאכן. שוין, יעצט ברשותכם וויל איך אריינגיין אין א דבר נפלא מאוד. דא ווייס איך איך מ'קען נישט כמעט ליינען דא. האסט געמאכט נאך אין שווארץ ווייס. יא יא, זעה איך דא שווארץ ווייס, אבער דאס איז א אלטע paper, ס'איז פון 1000 יאר צוריק, ס'איז געשריבן אין די צייטן פון די גאונים. יא, ווער ס'וויל קען זען. ס'איז א כתב יד וואס ס'געפינט זיך אין א university אין פילאדעלפיע, דארטן איז אנגעקומען א שטיקעלע פון די קאירא גניזה די באוואוסטע, און דארטן איז דא דער מדרש וואס מיר גייען פארלערנען. איז איין זאך, איין הקדמה. די מעשה פון דעם מדרש דא, א געשמאקע מעשה, אסאך קינדער קענען עס, אסאך עלטערע קענען עס, אבער מיר קענען עס מיט א אנדער נוסח, נישט ווי ס'שטייט דא אין חזל. דאס איז גאר א קראנטע זאך, ס'איז נאך גאר פון די צייטן פון די גאונים, און דארטן שטייט אפאר ווערטער וואס דאס ווארפט א געוואלדיגע ליכטיגקייט, וואס מיר וועלן שוין זען ווי ס'איז פלאי פלאים, וואס געהערט טאקע צו וואס מיר האבן גערעדט ערשט, אזמרה מיט איה, אבער מיר וועלן קודם פארלערנען דעם מדרש. אפשר נאר משלים זיין צוויי נקודות חשוב'ע. דער רבי איז מגלה אין די תורה פון אזמרה, אז דער סוד פון אזמרה געפינט זיך אין דעם קליין א' פון ויקרא. ויקרא איז דארט דא א קליין א', לאמיר עס רופן אנדערש, א נקודה טובה, יא, צוויי פינטעלעך מיט א שטרעך, א א', יא, אבער עפעס. און דער רבי זאגט ס'איז א' זעירא, דערפאר די קינדער זאגט דער רבי הייבן אן לערנען פון ויקרא, אזוי איז געווען דארט בזמן חזל, אז מ'האט אנגעהויבן לערנען פון ויקרא. אבער ס'מיינט נאך מער ווי דעם, נישט נאר דער פשוט'ער פשט, א' זעירא מיינט, א' מיינט מלשון לימוד, אזוי ווי היינט אין לשון דארט אין ארץ ישראל, איינער וויל זיך אויסלערנען א שפראך, גייט ער אין א אולפן, א אולפן, אדער בלשון חזל א אולפנע, אולפנע מיינט א פלאץ וואס מ'לערנט אויס, יא, המילף ולפני, אסאך פסוקים, איז א' מיינט א לימוד, און זעירא מיינט א קליינער, איז דאס סיי וואס מ'לערנט מיט דעם קליינעם, מיט דעם קליין קינד וואס גייט אריין אין חדר, און סיי וואס מ'דארף זיך אויסלערנען ווי צו לעבן בזמן וואס מ'איז קליין, מ'פאלט אריין אין א קטנות, אין א חלישות הדעת, און אויך דער לימוד ווי צו קענען קוקן ריכטיג אויף די זאך וואס איז גאר קליין און כאפן אז ס'איז בכלל נישט קליין, נאר יעדע נקודה טובה, זאגט רבי נתן אין ליקוטי הלכות, איז אזוי ווי א שטערן, וואס יעדער איינער פון די stars, פון די שטערן וואס איז דא אין הימל איז גרעסער ווי די גאנצע וועלט איך ווייס נישט וויפיל מאל. ער זעט אויס קליין ווייל ער איז ווייט, אבער ער איז גאר גאר גרויס, מיר האבן נישט קיין שום השגה, רבי נתן זאגט עס אויפן פסוק מצדיקי הרבים ככוכבים, אז דער ענין פון דן זיין לכף זכות איז דער סוד פון די שטערן, אידן זענען כידוע זענען נמשלו לכוכבים, שוין. איז ויקרא קומט אויס פון די תורה פון אזמרה אז ויקרא דארט איז באהאלטן דער סוד פון אזמרה אלקי בעודי, אזוי זאגט דער רבי מפורש. יעצט די תורה פון איה האט מען דאך אלע געלערנט אז דער מאמר סתום, ס'איז דא אסאך מאמרות, 10 מאמרות, אבער וואס איז דער מאמר סתום וואס דארט איז דער סוד פון איה? זאגט דער רבי דאס איז באהאלטן אינעם ווארט בראשית. בראשית איז דער מאמר סתום, שטייט נישט ויאמר השם יהי שמים יהי ארץ, יא, נאר בראשית ברא אלוקים את השמים ואת הארץ איז ויאמר אלוקים יהי אור, אבער בראשית אליין נישטא קיין ויאמר, ס'איז א מאמר סתום ווי דער רבי ברענגט. קומט אויס אז דער סוד פון איה איז באהאלטן אין בראשית, ווי דער רבי זאגט שפעטער ברא תיש, די גאנצע זאך. יא, ווי עס שטייט אין זוהר אז דאס איז די אותיות ברא תיש. פיין. איז בראשית. פארשטייען מיר מיט איין ווארט אז אזמרה איז באהאלטן אין ויקרא און איה איז באהאלטן אין בראשית. יעצט לאמיר ברשותכם פארלערנען א מדרש. יעצט אזוי אין כתב יד, דער אלטער כתב יד איז צוריסן אסאך, קען מען נישט לערנען כמעט, אבער ס'איז דא א נס אז ס'איז דא דער מדרש, איז געווען א מדרש ס'ווערט אנגערופן מדרש עשרת הדיברות, ס'איז דא אין די ספרים זענען מלקט אלע מדרשים איז דאס דא, אבער דארטן שטייט עס נישט אינגאנצן מיט דעם נוסח וואס כ'האב געטראפן אין דעם אלטן paper פון די יענע צייטן, ס'איז דא נישט קיין גרויסע שינויים אבער די שינויים מאכן די גאנצע זאך, די ביסל שינויים זענען מגלה א געוואלדיגע זאך. לאמיר קודם כל פארלערנען דעם לשון המדרש. דער מדרש איז געבויט אויף די דיברה פון, אויף די עשרת הדיברות, איז דאס געבויט אויף די דיברה פון כבד את אביך ואת אמך. דערציילט דער מדרש אזא מעשה. ס'איז דא א פסוק אין תהלים, פיזר נתן לאביונים. יא, באוואוסטער פסוק. דערציילט דער מדרש אזוי, מעשה באדם אחד, דא דארף איך משלים זיין וואס איז צוריסן, דא שטייט מעשה בחסיד אחד, וואס ער איז געווען היה בן 70 שנה, ולא היה לו בן. א איד, א צדיק, וואס איז שוין געווען א בן 70, ער האט נישט קיין קינדער. דערציילן חזל, כל יום ויום היה הולך לבית הכנסת, און ער האט געווארט, כשהיו התינוקות יוצאין, די קינדער זענען ארויס פון חדר, דארטן האט מען געלערנט אין שול, היה מחבקן ומנשקן, ואומר להן, בניי, אמרו לי פסוקכם. ער האט געהאט אזא מין געפיל, ער אליין האט נישט קיין קינדער, אבער דא איז דא טייערע אידישע קינדער וואס לערנען תורה, האט ער זיי יעדער טאג געקומען אין חדר און און געבעטן די קינדער, זאגט מיר איבער וואס האט איר געלערנט דעם פסוק, יא, פסוק לי פסוקך. שטייט אזוי, כל אחד ואחד היה אומר לו פסוק אחד, יעדער אינגעל האט אים געזאגט זיין פסוק, והיה בוכה ואומר אשריכם ואשרי אביכם שיש להם זרע שעוסקים בתורה. וואויל איז אייך און וואויל איז אייערע עלטערן וואס האבן קינדער וואס לערנען תורה. והיה אומר בלבו, האט ער געטראכט ביי זיך, מה הנאה יש לי בנכסי, אוי, איך האב נישט קיין קינדער, וואס האב איך פון די גאנצע געלט וואס איך האב? ווי זאגט מען, וועמען גיי איך עס איבערגעבן? זאגן חזל, וואס האט ער געטון? מה הנאה יש לו לאדם שאין לו בן בעולם הזה, מה עשה? עמד ופיזר כל נכסיו בתלמידי חכמים, געגאנגען פיזר נתן לאביונים, ער האט צוטיילט די גאנצע געלט, ווי זאגט מען, רופט מען היינט, ישיבות, כוללים, אידן זאלן זיצן און לערנען תורה, פיין. האט ער געזאגט כדי שיהיה להם עמהם חלק לעולם הבא. איך וועל שטיצן די תורה, כאטש ער אליין געווען א גרויסער מענטש, אבער ער האט דאך נישט קיין המשך, ער האט נישט קיין קינדער, העט ער בויען מקומות פון תורה, העט ער האבן א נצחיות. מיד שטייט אין חזל נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא, אז דער אייבערשטער האט געזען אז ער טוט אזא מסירות נפש, ונתן לו בן לשבעים שנה. א נס! שרה האט געהאט ביי ניינציג יאר, אברהם האט געהאט ביי הונדערט יאר, האט דער חסיד בזמן חזל געהאט א קינד ביי זיבעציג יאר. מסתם איז זי אויך געווען די זעלבע עידזש, מסתם די צדיקת זיינע. שוין. א מעשה שטייט אזוי, כיוון שהיה בן חמש שנים, הרכיבו על כתפיו, שטייט דאך בן חמש למקרא, האט ער אים גענומען אין חדר, והוליכו לבית המדרש, הוליכו לבית רבו, אמר לו, בני, זאגט ער דעם מלמד, יא, ער איז דאך געווען אסאך אינגער פון אים, זאגט ער דעם מלמד, דעם רעבן אין חדר, באיזה ספר תתחיל ללמוד? וואס גייסטו לערנען מיט מיין קינד? וואס גייט מען אן, הייבט מען אן לערנען? אמר לו, בויקרא. אזוי איז דאך געווען דער סדר בזמן חזל, היינט טוט מען נאר צו יוצא זיין, לערנט מען איין פסוק, יא, מיט אביסל האניג, און דאס איז עס. שפעטער לערנט מען דעם ווי מען לערנט, אבער אמאל בזמן חזל האט מען אנגעהויבן כפשוטו פון ויקרא. און דא שטייט דער לשון עכט, הואיל ויש בו זבחים ושלמים וקדשים אלע קרבנות, אמר הקדוש ברוך הוא אלע קענען דעם לשון יבוא טהור, ס'איז די טהורים ויתעסקו בטהרות, זאלן די ריינע קינדער וואס האבן א הבל פה שאין בו חטא עוסק זיין אין עניינים פון קדשים טהרות, דאס איז ספר ויקרא. אינטערעסאנט. אמר לו, שטעלט זיך אוועק דער טאטע און זאגט דעם רעבן אזוי, אף על פי כן, זאגסט מיר טאקע איבער ריכטיגע זאכן, נישט נאר ער זאגט איבער ריכטיגע זאכן, ער זאגט איבער בשם דעם אייבערשטן, אמר הקדוש ברוך הוא יבואו טהורים ויתעסקו בטהרות, און דערפאר פירט זיך גאנץ כלל ישראל אזוי בשעתו. זאגט דער טאטע, ניין, אין רצוני זאלסט אנהייבן מיט ויקרא אזוי ווי אלע, אל תתחיל לבני אלא בספר בראשית, בשבחו ובגדולתו של הקדוש ברוך הוא, איך וויל זאלסט מיט מיין קינד לערנען בראשית דווקא. דער פשוט'ער פשט קען זיין ווייל ער האט געפילט אז דער אייבערשטער האט געטון מיט אים אזא נס, זאגט מען אזעלכע ניסים, געברענגט א קינד ביי זיבעציג יאר, האט ער געוואלט מגלה זיין דעם אייבערשטנ'ס גרויסקייט, בראשית שרייט דאך ארויס גדולת השם, די בריאה, האט ער געלערנט, האט ער געבעטן מ'זאל לערנען בראשית, פיין. דערציילט דער מדרש, בכל יום ויום הרכיבו על כתפיו, ער פלעגט אים אלע טאג נעמען דעם קליינעם אינגעלע אין חדר אויף די פלייצעס, בקיצור ס'איז אריבערגעגאנגען א תקופה, זאגט דער אמר הבן לאביו, עד כמה אתה טורח עלי, וויפיל ביסט זיך מטריח מיט מיר, טראגסט מיר אויף די פלייצעס, כבר אני יודע את הדרך, איך קען אליין די וועג, איך קען אליין גיין אין חדר, דארפסט מיר נישט נעמען אויף די פלייצעס דיינע. אמר לו אביו, לך בני כרצונך, געזונטערהייט, גיי אליין אין חדר. בקיצור, כיוון שהלך, דער קינד גייט אליין צומארגן אין חדר אליין, פגע בו, דא שטייט עפעס א לשון, איך ווייס נישט וואס ס'מיינט, פליסקו של מלך, דא שטייט שליח המלך, בסדר, ס'איז אזא לשון. המלך האט געהאט דארטן שלוחים, זאגט מען חיילים, גענעראלן, איך ווייס נישט וואס, עפעס איינער פון די מיליטער, און ער האט געזען דעם קינד כיוון שראה אותו, דא שטייט די לשון יפה ביותר מלובש בגדים נאים, זאגט מען א קינד א בן יחיד נאך זיבעציג יאר, ער איז געווען אנגעטון שיין, האט ער אים צוגענומען דעם קינד, נטלו והרכיבו על הסוס, דא שטייט אין מדרש וואס איז געדרוקט ביז היינט ביז דעם כתב יד, שטייט והוליכו לעירו, האט אים גענומען צו זיין שטאט, וואו ס'איז, עס קען זיין אסאך שטעט, פאריז, לאנדאן, פעלט נישט קיין שטעט אויף דער וועלט, אבער אין דעם כתב יד דא שטייט א לשון וואס ווער ס'האט געלערנט די תורה פון איה וועט אויפשפרינגען, כאטש מען פארשטייט נאכנישט פונקט וואס און ווען, אבער לאמיר זען, דא שטייט אזוי, ושבו האט אים גענומען לרומא, האט אים גענומען מיט די שפראך פון תורה י"ב איה לכרך גדול של רומי. פיין. די באוואוסטע שטאט בזמן חזל, וואס דארטן איז געזעצן דער דער מלך פון אדום. שוין. לערב, ס'ווערט ביינאכט, פארנאכט. כיוון דער טאטע זעט אז דער קינד קומט נישט אהיים פון חדר, גייט ער צו דעם רעבן, ער פרעגט אים, בני היכן הוא, וואו איז דער אינגעלע? אמר לו איני יודע שלא בא היום, היינט איז ער נישט געווען אין חדר. בקיצור, כששמע כך צעק ובכה והלך בפרשת דרכים, שטייט דא הוא ואשתו זענען געשטאנען און געפרעגט ווער ס'איז נאר אריבער שמא ראיתם בן סימן יש בו, האט פארגעשטעלט ווי דער קינד זעט אויס, ווער האט געזען מיין קינד? קיינער האט נישט געוואוסט צו ענטפערן, אמרו לו לא ראינוהו. בקיצור, כיוון זיי האבן געזען אז דאס איז דער מצב, שטייט דא א לשון, היו צועקים ובוכים ומתפלשים בעפר, בעפר, זיי האבן זיך ממש, זיי האבן געפאסט, זיי האבן געוויינט, זיי האבן געשריגן צום אייבערשטן, עד שעלה בכייתם למרום. בקיצור, ס'איז נתעורר געווארן דעם אייבערשטנ'ס רחמנות, ונתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא, באותה שעה האט דער אייבערשטער געטאן די זאך. שלח חולי גדול לאותו מלך, האט דער מלך פון רומי געווארן קראנק, ואמר לעבדיו אז ער דארף א רפואה, ציוה המלך להביא לפניו ספר הרפואות. נכנסו, זענען די עבדים אריינגעגאנגען לבית גנזיו, יא, צו דעם אוצר וואו עס ליגט דער ארכיוו פון דעם מלך, די אלע זאכן. כיוון שהיו מביאין אותו, מען ברענגט דעם ספר רפואות, לאמיר עס פארשטעלן, יא, א לאטינישער בוק, וואס דארטן איז דא די אלע רפואות, אפשר וועט מען טרעפן א רפואה פארן מלך. שטייט דא אזוי, בא גבריאל, און דער ספר נהפך אותו הספר לספר בראשית. יעצט זאג איך אזוי, די וועלט איז באקאנט די מעשה, ס'איז דא אין די ביכלעך פון מחניים, אלע ווייסן די מעשה, קינדער קענען עס, אבער דארטן שטייט אנדערש, דארטן שטייט אז מ'האט צוגענומען כאפ דעם קינד מיט דעם חומש זיינעם, אזוי שטייט אין וואס איז באקאנט, אבער דא אין מדרש שטייט אנדערש, דא שטייט א פלא'דיגער נס, דער אייבערשטער האט געקענט מאכן א אנדער נס אויך, ער האט געקענט שיקן גבריאל זאל ברענגען א חומש פון איך ווייס פון יעדער פלאץ, יא. א חומש בראשית, ניין. דער אייבערשטער האט גענומען און איבערגעדרייט, יא, כ'וועל שוין מרמז זיין, איבערגעדרייט די גרעסטע הסתרה. פארוואס איז דאס א הסתרה? ווייל א ספר רפואות אז ס'קומט אן אמונה, איז דאס טבע. ס'איז פיזיק, ס'איז ביאלאגיש, ס'איז איך ווייס וואס DNA, ס'איז טויזנט אנדערע זאכן. יחידים, די וואס טוען אין דעם ווייסן אז ס'איז אלץ דער אייבערשטער, אבער בדרך כלל, איז דאך זאכן וואס פארשטעלט דעם אייבערשטן. כאילו ס'איז א סיסטעם פון טבע, מ'דארף נאר כאפן די אלע זאכן ווי ס'ארבעט און אהער אהין, נאו פראבלעם. אויף דער זאך איז דא א רפואה, דער זאך איז דא א רפואה. פונקט ווי דער חכם אין די מעשה פון חכם ותם, וואס ער מיינט אז אלץ איז ער, און ער פארגעסט אז דער אייבערשטער איז אין די בילד. ווען דער אייבערשטער וויל, שיקט ער א רפואה. דער רבי אין תורה א' חלק ב', זאגט דער רבי בשעת ס'ווערט נתגלה די אמת'ע כח התפילה, די אמת'ע אמונה, זאגט דער רבי פאלט אראפ די גאנצע כח פון דאקטאריע. ס'איז דאך א גאנצע זאך. האט דער אייבישטער געטאן אזא נס, נישט געשיקט א ספר בראשית, געברענגט פון ארץ ישראל, דער אייבישטער קען אראפווארפן פון הימל אויכט א ספר בראשית אז ער וויל, דער אייבישטער האט געטאן דא א דבר פלא, אז דער לאטינישער בוק אליין, די זאך וואס שרייט ארויס פארקערט ווי גדולת השם, נאר די גדולה פון די חכמים, פון אדום, פון די אלע זאכן, ניין, דאס אליין ווערט נתהפך אויף בראשית. שוין, לאמיר נישט אויסכאפן, דערווייל לאמיר ארייננעמען נאך א נקודה, וואס מיר זעען אז ס'האט א גרויסן שייכות. שוין, הכלל, פתחו. דער מלך, מען הייבט, די חכמים פון דעם דארטן דער מלך עפענען דעם ספר, קיינער פארשטייט גארנישט, פתחו חכמיו ולא יודעין לקרות בו. עס איז דאך א אידישער ספר, זיי קענען נישט ליינען. אמרו לו עבדיו, כמדומין לנו שהוא ספר יהודי, ווי זאגט מען די אלע חכמים, די אלע חרטומים, יא, מען זעט דעם ספר, שטייט אויף איינער, זאגט ער זיך איין, דאס זעט אויס א עבריקו, עבריעקו, איך ווייס ווי מען רופט עס דארט, דאס דארף מען שיקן. שטייט דא אין לשון אזוי, ביקשו יהודים לקרותו ולא מצאו. וואס מיינט דאס? אין רוים איז נישט געווען באותה שעה, איך ווייס נישט ווען ס'איז געווען די מעשה, יא, עס קען זיין גאר א אלטע מעשה בזמן חזל. ווען איז דאס געווען איך ווייס נישט. אבער ס'איז נישט געווען קיין אידן זאלן קענען ליינען דעם ספר. מיט די שפראך פון תורה י"ב מיינט אז ס'איז א פלאץ וואס דארטן איז נישטא קיין שום התגלות פון אידישקייט. פארשטייסט? עס איז א מקום וואס איז, ווי זאגט דער רבי, כבודי לאחר לא אתן, דארט איז נישטא קיין יהדות, נישטא קיין יהודים, ס'איז גארנישטא, אבער בראשית איז דארטן דא, נאר מען קען עס נישט ליינען, בסדר? יעצט איז אזוי, דא הייבט זיך אן דער נס. רופט זיך אן אט דער שליח המלך, און ער זאגט את חטאי אני מזכיר. איך וועל דערציילן אייך אלעמען א מעשה, איך וועל אויסזאגן א סוד. אסאך יארן צוריק שלחתי לכפר יהודים ושביתי מהם תינוק, איך האב געכאפט א אידישער קינד. און ממילא זאגט ער, אולי, אולי הוא יודע לקרות הספר, אפשר וועט ער קענען ליינען. בקיצור, גייט ער צו דעם, ער גייט ארויס צו זיין שטוב, דער מלך זאגט אים אמר לו לך והבא אותו, גיי ברענג דעם אינגעלע. הלך ואמר לו, איז דער חייל דארטן, דער גענעראל, זאגט דעם אינגעלע, אם אתה יודע לקרות אותו ספר, זאלסטו וויסן אשריך ואשרי אני, ס'וועט זיין גוט פאר דיר און פאר מיר. נטלו בידו והביאו לפני המלך, כיוון שראה דער קינד האט געזען אותו הספר, צעק ובכה ונפל מלוא קומתו, ער האט זיך דערמאנט, אט איז דער חומש בראשית וואס איך האב געלערנט אין חדר, האט אנגעהויבן וויינען פון רוב געגועים, איך ווייס וואס. אמר המלך, אתה מתיירא ממני? דער מלך האט געמיינט אז ער האט מורא פון אים. זאגט ער אים לא, אמר לו, זאגט ער אים, בני אל תתיירא ממני. זאגט ער, ניין, איך האב נישט מורא פון דיר. איני ירא ממך, אבל הייתי בן יחיד לאבי ולאמי, זאלסט וויסן איך בין נישט קיין פשוט'ער קינד, נתנני הקדוש ברוך הוא להם לאחר שבעים שנה, איך בין געקומען נאך זיבעציג יאר, וזהו הספר שלימדני אבי, מיט דאס האב איך דאך געלערנט אין חדר, דער טאטע האט געלערנט מיט מיר, ולפיכך בכיתי, דערפאר וויין איך. אמר לו המלך, דו קענסט עס ליינען? תדע לקרות בו? האט ער אנגעהויבן ליינען פתח ואמר מבראשית ועד יכולו, בקיצור האט אפגעליינט אלע מאמרות, יא, אלע עשרה מאמרות, מבראשית. פרעגט אים דער מלך אמר לו תדע לפרש אותו? ליינען האט ער געקענט, אבער קענסט מיר זאגן וואס ס'מיינט? וואס מיינט עס? שטייט אין חזל נתן לו הקדוש ברוך הוא חכמה דעת ובינה, דער אייבערשטער האט אים געעפנט דעם מח, ופירש לו כל הפרשה, האט אים מגלה געווען די אלע וואס איז באהאלטן אין מעשה בראשית. כששמע המלך את החכמה ואת התבונה איך ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, די אלע סודות, היה מתוודה למי שברא עולם, האט ער גלייך מכיר געווען אין דעם אמת אז דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, מיד נתרפא איז ער גלייך געווארן געזונט, ועמד על גבי קרקע, בקיצור, באותה שעה אמר המלך ברוך השם ששלחת לי רפואה ביד זה הנער, אמר המלך לנער בני שאל מה אתן לך, אמר לו אדוני איני שואל ממך כלום, איך דארף גארנישט, אלא שתשיבני לאבי ולאמי, איך וויל אהיימגיין. מיד ציווה המלך להכניסו בבית גנזיו, ונתן לו כסף וזהב ואבנים טובות ומרגליות, שאין קץ ואין שיעור. בקיצור, אן א גבול, האט אים אנגעפילט מיט diamonds, מיט גאלד, מיט זילבער, נעם. והשיבוהו לאביו ולאמו, מ'האט אים אהיימגעברענגט. פארשטייט זיך בשעת ער איז געקומען אהיים, הודו ושיבחו לפני הקדוש ברוך הוא, שטייט דארט דער סוף פונעם מאמר חזל הזה, באותה שעה אמרו חכמים, האבן חכמים געמאכט א קל וחומר, ומה זה שלא למד אלא ספר בראשית, א אינגעלע וואס האט נאר געלערנט בראשית, כך, האט געקראגן אזא שכר. אדער דער טאטע האט אים אויסגעלערנט ספר בראשית. דא שטייט אנדערש דער לשון, מה זה שלא למד את בנו אלא ספר בראשית, האט זוכה געווען צו אזא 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 ישועה. כ המלמד תורה ומשנה הלכה ותלמוד ואגדה, וואס לערנט אויס כל התורה כולה דעם קינד, על אחת כמה וכמה. און נאך א קל וחומר, מה זה שלא כיבד אלא לאביו בדיבור אחד, ס'איז דאך געווען א נקודה פון כיבוד אב. עס האט געזאגט דעם טאטן דארפסט מיר נישט נעמען אויף די פלייצעס איך קען אליין די וועג. שאמר לו אל תרכיבני על כתפיך, נתן לו הקדוש ברוך הוא אזא שפע ממון זה, המכבדו דער וואס איז מכבד דעם טאטן מאמע כל ימיו על אחת כמה וכמה. דאס איז דער מדרש. שוין, יעצט לאמיר זיך צוריק גיין צו אונזער זאך. וואס שטייט דא? דא שטייט דאך א פחד פון א זאך. די מעשה איז א מעשה, אמת, ס'איז געווען אזא מעשה, חזל דערציילן עס, האבן עס אפגעשריבן, מיר האבן עס, פיין. מיר דארפן לערנען פון דעם, סיי א חיזוק אין לערנען תורה, אין אויסלערנען תורה, א חיזוק אין כיבוד אב, ריכטיג. אבער דא ליגט דאך געוואלדיגער שליסל צו פארשטיין די גאנצע זאך וואס דא טוט זיך. לאמיר פארשטיין. מיר האבן דאך שוין פריער מקדים געווען אז דער אמת איז אז דער אייבישטער וויל, און דאס איז געווען ר' נתן'ס צעקה, נאר אזמרה. דער אמת איז, וואו וויל דער אייבישטער מען זאל זיין? I'm live, יא, וואו וואוין איך? מען דארף וואוינען אין אזמרה. מען דארף זיין אין אזמרה כסדר, דהיינו, דער אייבערשטער וויל מען זאל זיין אין די מאמרות המתגלים, מען זאל כסדר עוסק זיין אין תורה, תפילה, מעשים טובים, מען זאל כסדר לעבן מיט דעם זאך אז מיר האבן א שייכות צום אייבערשטן, און זוכן וואס מער שייכות צום אייבערשטן, נקודות טובות, זיך מחיה זיין מיט נקודות טובות, כאפן נקודות טובות, דאס מיינט אזמרה, וואס דאס מיינט פונקט ויקרא, האט מען דאך שוין פריער מסביר געווען אז ויקרא איז דער סוד פון אזמרה. אגב, ויקרא ווייסן מיר פון אסאך פלעצער אין חזל אז ויקרא איז דער עיקר תורה. דער שווערסטער ספר, זאגן חזל, דער חמור שבספרים איז ויקרא. וואס איז דער פשט? ער איז דער מיטן. שטייט פון גוים פון אסאך פריערדיגע שטעט אז די תורה איז מעין אזוי ווי א מנורה. ס'גייט בראשית שמות פון די זייט, במדבר דברים פון די זייט, אבער וואס איז דער מיטן? ויקרא. וואס דער פשט איז, אז אלץ דער גאנצער ציל, די גאנצע מטרה איז אנקומען צו ויקרא. כ'וועל מסביר זיין גאר פשוט, בראשית דערציילט דיר, בראשית איז נאך כמעט נישטא קיין מצוות, בראשית דערציילט דעם סיפור פון דעם אנהייב, אז דער אייבישטער האט אלץ באשאפן, און האט געברענגט די אבות הקדושים, די גאנצע זאך, אבער שמות דערציילט דעם המשך, אז דער כלל ישראל כדי ער זאל ווערן א כלל ישראל האט געמוזט זיין אין מצרים, און ארויסגיין און מקבל זיין תורה, אבער וואס איז דער תכלית פון די תורה? בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה, דארף מען עוסק זיין אין עבודת השם, וואס דער עיקר עבודה מיינט קרבנות, איז דער תכלית פון ויקרא, אנטשולדיגט, פון שמות מיט בראשית, איז אנקומען צו ויקרא. יעצט במדבר איז שוין דער דורכפאל פון כלל ישראל. די ערשטע פרשה פון במדבר איז נאך כלל ישראל ביופיו, איז דא דגלים, דער משכן, אלעס פלאי פלאים, אבער שפעטער הייבט אן אלע צרות, יעדער וואך א אנדער פרשה. יעדער וואך א אנדער פרשה. קורח, מרגלים, מתאוננים, צרות מיט צרות מיט צרות. אבער משה רבינו איז זיך נישט מייאש, ער איז מתפלל פאר אונז, ער דרייט איבער, ער טוט וואס ער קען צו ממתיק זיין דעם חרון אף, און ער ברענגט ישועות פאר כלל ישראל. דברים איז שוין די תוכחה פון משה רבינו, דער רבי זאגט ס'איז א תוכחה וואס איז כולו חיזוק, אבער משה רבינו וויל מיר זאלן תשובה טון, ער לאזט דאך איבער א צוואה וואס גייט זיין. ידעתי אחרי מותי כי השחת תשחיתון, איר זאלט זיך קענען דערהאלטן, האזינו, שירה, ועל ידי זה זאגט דער רבי ווערט ניגונים דורך אזמרה. אבער דער פשט איז, וואס וועט זיין אז מ'וועט טאקע פאלגן משה רבינו? מיט תשובה טון, ספר דברים, ווען זאגט מען ספר דברים? הושענא רבה, יא? און ממילא קערט מען זיך אום צוריק צו ויקרא, גייט מען אריין אין ארץ ישראל און מען בויט א בית המקדש, וואס גייען מיר ערשט זאגן אז ס'גייט זיין דער סדר נאכט, יא, בעזר השם מיר ווערן שוין נענטער און נענטער צו דעם ליל הסדר, וואס זאגט מען? כמה מעלות טובות, אילו אילו אילו, על אחת כמה וכמה, אהער אהער אהין, עד דער top איז די פופצנסטע מדריגה. דיינו, די איז 14. די פופצנסטע וואס איז העכער ווי אלע די איז ובללה לו את בית הבחירה לכפר על כל עוונותינו. דאס איז דער תכלית אנקומען צו עבודה צום בית המקדש. ריכטיג מיר ווארטן אלע אויפן בית המקדש, אבער דערווייל ווייסן מיר אז ס'דא א מושג פון א מקדש מעט, מיר געפינען זיך אין א מקדש מעט, יעדער אידישע שטוב איז א בחינה פון א בית המקדש שטייט פון רבי'ן. די פשט איז מ'קען אויך מקריב זיין גוטע קרבנות, יא, יעדער מאל וואס מ'איז מוותר. אדער תורה, תפילה, יעדער עבודת השם, יעדער נקודה טובה איז א קרבן, קרבן מלשון קירבה, דו דערנענטערסט זיך צום אייבערשטן, דארפסט פילן די התקרבות צום אייבערשטן, דארפסט בעטן דעם אייבערשטן זיי מיר מקרב צו דיר, דער מהלך פון אזמרה, דאס איז ויקרא. בראשית איז מאמר סתום, שטעלט זיך אוועק אט דער טאטע, דער צדיק, וואס ער ווייסט אז אלע קינדער באותם שנים האבן אלע אנגעהויבן פון ויקרא, אזוי ווי מיר האבן מסביר געווען אז דאס איז דער עיקר. האט מען גלייך צוגעגאנגען צום point, מ'איז שוין אין ארץ ישראל, האט מען גלייך געגאנגען צום point, גלייך געגאנגען צו ויקרא, שפעטער האט מען משלים געווען, מען געגאנגען צוריק בראשית, אבער די ערשטע זאך האט מען געלערנט ויקרא, ווייל דאס איז דער תכלית. אבער דער טאטע וואס ער האט געהאט א קינד נאך זיבעציג יאר, וואס מיינט נאך זיבעציג יאר, דאן דארף מען לערנען תורה סמך, אבער איין ווארט, וואס זאגט דארטן דער רבי, אז בשעת א מענטש קען אראפפאלן חלילה פון אלע שבעים פנים, וואס דאס איז די שבעים שנים, דאן העלפט שוין נישט געווענליכע חיזוקים וואס נעמט זיך, לאמיר עס רופן מיט אונזער שפראך, אזמרה, נאר דאן דארף מען ממשיך זיין פון די שנים קדמוניות, די שנים קדמוניות איז דער סוד פון איה. וואס איז איה? איה שטייט פון אר"י הקדוש, דער י' פון איה איז חכמה, דער ה' פון איה איז בינה, דער א' פון איה איז כתר, וואס די דריי ספירות ווערן אנגערופן שנים קדמוניות. איז דער צדיק וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן אזא נס, ביי זיבעציג, נאך זיבעציג יאר געגעבן א קינד ווייל ער האט געהאט מסירות נפש, האט אוועק געגעבן אלעס אויף צדקה, האט זיך אינגאנצן מפקיר געווען פארן אייבערשטן, האט דער אייבערשטער אים ארויפגעברענגט דרך הקדושה אין איה. דערפאר קומט ער צו דעם רעבן פון דעם אינגעלע, ער ווייס אויך דעם מאמר חזל, נישט נאר מאמר חזל, דבר הקדוש ברוך הוא כביכול וואס חזל האבן איבערגעגעבן, אמר הקדוש ברוך הוא יבואו טהורים ויתעסקו בטהרות, אבער ער האט א רוח הקודש, ער ווייס אז זיין קינד האט א תפקיד. קען זיין ער האט נישט געוואוסט וואס גייט זיין, אבער דער אייבערשטער האט עס אזוי צוגעפירט ווייל זיין קינד דארף אנקומען אין כרך גדול של רומי, וואס דארטן אז דו זוכן יהודים איז נישטא, ווייל דארטן איז כבודי לאחר לא אתן, דער רבי ברענגט דאך דא, אם יאמר לך אדם היכן אלוקיך תאמר לו בכרך גדול של רומי, שמלאים גלולים ועבודה זרה, דארטן ווייסט מען גארנישט, נאר science, יא, לאטיני, דער רבי זאגט, לאכט פונעם חכם דארטן, אויף צו זיין א דאקטער האט ער געגאנגען לערנען לאטיניש, יא, ליטייניש, אבער מען דארף דאך דאס וויסן, פשט איז, פילאזאפיע, לאטיניש, פלעצער וואס איז כולו פארקערט ווי כבוד השם. זיין אינגעלע האט א תפקיד. ממילא האט ער געבעטן דעם רעבן מיט א תקיפות, I'm sorry איך באצאל דיר, יא ווי מען זאגט, בעט איך דיר, דו מיט מיין קינד לערנסטו אנדערש. לערנסט מיט אים בראשית. און דער קינד טאקע, האט, פאר אים האט דער אייבערשטער געטאן דעם נס, עס האט געוויזן אז אלע הסתרות. ווערט נתהפך אויף א ספר בראשית. ס'ווערט נתגלה אז ס'איז גאר קיין הסתרה נישטא. דער רבי זאגט עס גאר שארף אין ספר המידות, אנטשולדיגט, שיחות הר"ן, דאכט זיך סימן קב. דער רבי טייטשט א פסוק ותרועת מלך בו, זאגט דער רבי אזא טייטש, תרועה מלשון שבירה, אזוי ווי תרועם בשבט ברזל. זאגט דער רבי ותרועת, בשעת מ'צוברעכט די כפירה, ווערט נתגלה אז מלך בו. ווער האט מחיה געווען די כפירות? וואנעט האבן די כפירות א כח צו פארשטעלן דעם אייבערשטן? דאס איז נאר ווייל דער אייבערשטער גיט זיי כח. פארוואס גיט ער זיי כח? נישט ווייל ער וויל עס, נאר ס'איז זיין בחירה. פונקט ווי דער רבי זאגט אונז דא אז די דער חיות פון די אלע פלעצער, דער רבי זאגט דבר זה אסור להרהר בזה חלילה, מ'קען נישט נישט פארשטיין מיט שכל, חס ושלום, מ'קען אריינפאלן אין בלאטע, דאס איז דער חכם. מיר דארפן גיין מיט אמונה, אבער וויסן אז ס'איז נישטא קיין שום אנדער מציאות, ווי ר' חנינא בן ר' חנניה שטייט אין גמרא דאכט זיך. רב חנניה, רב חנינא, רב חנינא האט געזאגט, אפילו אויף כשפים, וואס חזל זאגן כשפים מכחישים כח פמליא של מעלה, פשט איז כשפים מיינט א זאך, א מערכת פון טומאה, וואס דער אייבערשטער האט באשאפן, אז מען קען בויען, ס'איז דא בחירה, אבער א מענטש קען זיין א מכשף רחמנא ליצלן און פארשטעלן כביכול דעם אייבערשטנ'ס התגלות. איז געקומען רב ער שרייען, יא! ווי דער לשון דארט, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, אפילו אין די גרעסטע הסתרות איז אין עוד מלבדו יתברך. פארשטייט זיך ס'איז א סכנה, דערפאר זאגט דער רבי דארף מען שרייען, מען קען נישט דארטן זיין, אבער אז מען האט די שטארקע אמונה פון בראשית אז ס'איז אין עוד מלבדו, דער אייבערשטער האט באשאפן עכט אלע הסתרות, נישט ווייל ער וויל זאלסט דארטן זיין, ווייל ער וויל זאלסט דארטן נישט זיין, אבער אפילו א מענטש איז אריינגעפאלן דארטן קען ער ארויסגיין פון דארטן, בכח דער זאך, בכח דעם בראשית, דער מאמר סתום. דער קינד האט געהאט דעם תפקיד, ער האט געדארפט אריינגיין אין כרך גדול של רומי און מאכן דארטן דעם מהפכה, איבערדרייען און מגלה זיין דעם מלך, דעם שורש פון די אפיקורסות, אים מגלה זיין גדולת השם. פארשטייט זיך אז מען קומט דארטן ווערט שוין טאקע נתגלה די חכמה ובינה, דאס מיינט נתן בו הקדוש ברוך הוא חכמה ובינה ער זאל קענען מסביר זיין מעשה בראשית. ער האט עס איבערגעזאגט ווי א קינד, מען פארשטייט נישט, מיר זענען אלע קינדער, אבער בשעת דער אייבערשטער העלפט מיט ס'ווערט נתגלה די הסתרה, דאס גייט איר לערנען בעזר השם תורה נ"ו, אז דער רבי זאגט בשעת די הסתרות ווערן נתהפך, איז דווקא ווערט באהאלטן די תורה וואס איז געווען באהאלטן דארטן, ווערט נתגלה דער דעת וואס איז דארטן באהאלטן, דער רבי טייטשט דארטן לדעת את שלום אסתר, אז דורך דעם וואס מ'איז מגלה אז אפילו אין די הסתרה שבתוך הסתרה, ואנכי הסתר אסתיר, הסתר מן התורה מנין, שנאמר ואנכי הסתר אסתיר, אבער בשעת מרדכי דארף אנקומען צום כח הצדיק, אבער מרדכי מתהלך ער קען מחזק זיין און ווייזן אז אין אלע הסתרות איז דער אייבישטער באהאלטן, ממילא קען מען צוריק גיין צו די קדושה, איז מילא הפלא ופלא, דער קינד האט געהאט דעם תפקיד און ער האט עס טאקע געטון, בשעת ער איז צוריק געקומען פון דארטן בשלום, מיט אזויפיל כסף וזהב, דער רבי רעדט טאקע אין תורה נ"ו, אז בשעת ס'ווערט נתגלה די הסתרה, קומט ארויס פון דארטן אן א שיעור שפע, ווייל פריער די סטרא אחרא שלינגט איין אלע ניצוצות הקדושה, און דער עיקר שלינגט זי איין געלט, אבער בשעת אלץ גייט ארויס, די סטרא אחרא ברעכט דאס אויס, חיל בלע ויקיאנו, גייט אלץ צוריק צו די קדושה, דאס איז דער סוד וואס מרדכי האט דאך געקראגן דעם בית המן, ער האט געקראגן אלע שפע וואס המן האט צוזאמגעקליבן אלע יארן, האט מרדכי עס איבערגענומען. פשט איז די סטרא אחרא ברעכט אלץ אויס, דאס געהערט זיך דעם ענין פון די הקאות פון פורים וואס מען ברעכט אסאך, ר' שמואל שפירא פלעגט אלעמאל זאגן דאס איז דער סוד פון חיל בלע ויקיאנו. פשט איז ס'ווערט נתגלה א גילוי אז אלץ וועט זיך אומקערן צו די קדושה ווי די גמרא ברענגט מסכת מגילה דייקא יא וואס מ'רעדט וועגן פורים איז אין מגילה שטייט אז ס'איז דא כ'ווייס נישט פונקט וואס די גמרא מיינט היינט יא אבער די גמרא שטעלט פאר א מציאות וואס מ'קוקט אויף מאנהעטן צו אנדערע פלעצער אין די וועלט פארשטייט מען עס אז ס'איז דא זאגט די גמרא אין רוים רוים מיינט דאך די אימפעריע פון די די לעצטע די לעצטע גלות ס'מוז נישט זיין דווקא אין רוים ס'קען זיין אין יעדע פלאץ וואס לעבט מיט דעם western culture, פארשטייסט? מיט די תרבות המערבית. צו וואס ס'איז. ס'האט אויך געקענט זיין האנג קאנג בשעתו. היינט איז עס שוין אונטער טשיינע. אבער איך זאג וואס ס'איז, נישט קיין נפקא מינה. זאגט די גמרא מיט דעם לשון, ס'איז דארטן דא 365 גאסן. יא, street. און אין יעדער אזא גאס איז דא 365 מגדלים. וואס אין יעדער אזא מגדל איז דא 365 שטאק, levels, וואס אין יעדער איינע פון די שטאק איז דא אזויפיל געלט וואס קען מפרנס זיין די גאנצע וועלט. און די גאנצע זאך גייט אומקערן צו כלל ישראל. שטייט דארט אין גמרא אין אנדערע פלאץ אין פסחים, האט ער געפרעגט דארטן פאר וועמען איז דאס, האט ער געזאגט לך ולחברותך ולחברי חברותך, פשט איז יעדער איינער וואס איז נענטער צו די קדושה וועט האבן דעם גאנצן שפע. רבי נתן מיט דעם הייבט אן די הקדמה פון ליקוטי מוהר"ן. למכסה עתיק, שמכסה דברים שגילה עתיק יומין, שמגלה דברים שכיסה עתיק יומין. אגב, אז מיר רעדן שוין, דאס איז דאך פונקט איה מיט אזמרה. ווייל איה איז דער סוד פון מגלה זיין, און, אנטשולדיגט, מיינט פארקערט, אזמרה איז דער פשט איז די גילויים וואס ווערט נתגלה פון דעם הויכן פלאץ, און איה איז מגלה אז ס'איז. דא זאכן וואס דו קענסט נישט פארשטיין, אבער פון דארט אין דיין תקווה. ביידע זאכן, דער רבי רעדט דאך פון ביידע. פון רבי'ן אליין דאך דא א כתב יד קודש, דער רבי שרייבט אני זקן שבקדושה שמגלה דברים שכיסה עתיק יומין. דער רבי, אונזער הייליגער רבי וואס האט אראפגעברענגט די גרעסטע גילויים אויף דער וועלט, אבער אויף זיך צו דערהאלטן, איז דער רבי וויל, פונקט ווי חזל האבן אוועקגעשטעלט, אוודאי דארף מען זיך ציען צו ויקרא, אוודאי דארף מען זיך ציען צו אזמרה, נקודות טובות, זיין פאזיטיוו, ווי זאגט מען, כסדר לעבן, חיות אין עבודת השם, אבער בשעת ס'מאכט זיך א שוועריקייט, ווער נישט דערשראקן. זאלסט וויסן ס'איז דא אזא מין עמערזשענסי באטן וואס דו קענסט דריקן אויף אים איה און דו קענסט ארויפגיין בתכלית הקדושה און דאן וועסטו צוריק אריינגיין אין די קדושה, אבער עס צוריק קומען פון דארטן פון אלע הסתרות בכסף ובזהב, עס קומען מיט די גרעסטע. ואין בשבטיו כושל, יא ס'דערמאנט דעם לשון דא, בוודאי לא יכשל לעולם, יא דעם רבינ'ס לשון דא, מ'גייט מיט די תמימות איז בוודאי מובטח לו יא אז ער וועט נישט ווערן נכשל, אלץ וועט ווערן פארראכטן, נאר זיך דערהאלטן. איז סיי איה סיי אזמרה. יעצט האבן מיר גערעדט, אויסגעטייטשט א מאמר חזל, פלאי פלאים, מ'קען מסתם נאך זאכן מגלה זיין דארטן, אבער לאמיר זיך מצמצם זיין. לאמיר גיין אביסל זיך מצמצם זיין צו די צייט, יא, מ'מוז דאך א צמצום אויך. ממילא איז איין זאך, היינטיגע צייטן, איך ווייס נישט ווען איז געשען דער טויש, ווען האט מען געמאכט דעם דעם שינוי אז מ'האט אנגעהויבן לערנען מיט קינדער בראשית. ניין, אמאל האט מען געלערנט ויקרא כפשוטו. היינט לעקט מען אביסל האניג און מען לערנט דארטן איין פסוק ויקרא, אבער למעשה הייבט מען אן בראשית. מען לערנט אז די קינד ווערט אביסל עלטער הייבט אן חומש הייבט מען אן פון בראשית. איך ווייס נישט ווען ס'איז געשען, אבער איין זאך ווייס איך, אז אזוי האט כלל ישראל האט זיך צוגעפירט, איך ווייס נישט ווער האט עס איינגעפירט, אבער כלל ישראל פירט זיך אזוי, איז דער פשט איז, דא ליגט א געוואלדיגע טיפקייט. היינטיגע צייטן זענען אלע קינדער אט דער אינגעלע וואס איז געקומען נאך זיבעציג יאר. מיר געפינען זיך היינט אלע אין כרך גדול של רומי. מיר האבן אלע דעם תפקיד. וואס דער תפקיד פון דעם קינד איז געווען מגלה זיין דעם אייבערשטן אין די שווערסטע הסתרה. נישט אין ארץ ישראל, אזוי ווי אלע קינדער האבן זיך געפונען, נאר אים האט מען געשיקט אין כרך גדול של רומי פאר ס'איז אנגעקומען דארטן אידן. אזוי איז דאך דער משמעות, ביקשו יהודים לקרות ולא מצאו, די פשט איז נאך געווען פאר די אידן האבן געגאנגען אין גלות אין רוים. ס'איז א גאר אלטע מעשה, די מעשה. פארשטייסט? אבער נאכדעם וואס אידן געפינען זיך טאקע אין גלות מיט די אלע זאכן, איז בהמשך הדורות האט דער אייבערשטער מסבב געווען מען זאל טאקע אנהייבן מיט די קינדער בראשית. דער פשט איז, אוודאי רעדן מיר אוודאי ביז היינט איז דאך דער עיקר נאר אזמרה, אבער היינט דארף מען שטארק וויסן דעם גילוי פון איה. פשט איז, קענסט נישט מחנך זיין דעם קינד נאר אויף דעם אופן, יא, נקודות טובות, און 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 כאפ וואס מער, דאס איז ריכטיג, אוודאי דארף מען דאס לערנען מיט אים, ותינוק זינגען מיר ביי די זמירות, ותינוק ללמדו ספר, למנצח בנגינות, פארוואס? ווייל דורך אזמרה ווערט ניגונים. דארף מען אוודאי רעדן מיט אים אזמרה, איך זאג נישט אז נישט. אבער מען דארף וויסן אויך דעם סוד, קענסט נישט מיט א קינד רעדן איה, אבער קענסט יא מיט אים רעדן אסאך אמונה. אסאך דיבורים פון אמונה, אז דער פשט איז אז אפילו חלילה וואו ער זאל נאר נישט אנקומען, חס ושלום, זאל ער וויסן דעם סוד, זיך נישט אפטשעפען פון דעם אייבערשטן. מיר אלע זענען איין דער קינד, מיר אלע, און בשעת מיר זיך באמת דערהאלטן, עט פאסירן דער זאך, מיטאמאל עט אלע הסתרות, אלע די לאטיניש, ס'איז וואס א שפראך ס'איז, אלע זאכן וואס שרייען היפך כבוד שמים, עט גאר נתגלה ווערן אז ס'איז אלץ ספר בראשית, אין עוד מלבדו. ודבר זה אסור לערער בזה כלל, אבער דאס שטייט דא, אז אלץ וועט אראפפאלן, ס'וועט נישט בלייבן קיין שום הסתרה. דאס גייט זיין במהרה ווען משיח וועט קומען, אוודאי ר' נתן רעדט דער עיקר סוד פון איה געהערט צו משיח און ווי ער שטעלט עס צו, אבער דער רבי האט ממשיך געווען פון דארטן אזא הארה, זיך פשוט דערהאלטן מיט אין אלע מצבים, דער רבי וויל מען זאל טאקע לעבן מיט אזמרה, אז דער קינד ווערט עלטער גייט ער שפעטער טאקע צו ויקרא, און ער גייט שפעטער לערנען, ווי די גמרא זאגט, תלמוד והלכות ואגדות, מען דארף אלץ לערנען, אז דער רבי רעדט אין א תורה מען דארף זיין בקי בהלכה, דער רבי מיינט עס דארטן כלפי התחזקות, אבער רבי נתן זאגט אין מקרא יוצא מידי פשוטו. ס'מיינט כפשוטו בקי בהלכה, ווייל יעדער הלכה פון די הלכות פון די תורה, יעדער ווארט פון חזל, יעדער ווארט פון די תורה, איז חיזוק. ווער האט דאס אבער געוויזן? רבי נתן. רבי נתן האט גענומען ליקוטי הלכות, דורכגעגאנגען אלע חלקי שולחן ערוך, און געוויזן אז יעדער סוגיא, יעדער נושא אין אידישקייט איז א התקרבות צום אייבערשטן. ער שרייבט עס אין די הקדמה פון דעם שער בלאט, יא, דאס האט רבי נתן אליין געשריבן. זאגט ער התחזקות עצום עד אין סוף אין תכלית, להתקרב להשם יתברך דורך יעדער הלכה. רוב מענטשן נעבעך, רוב יונגע וואס אדער ווער ס'איז, מ'קען אויך פאלן ביי דער עלטער רחמנא ליצלן, מ'פאלט דאך כסדר, מענטשן, ס'קומט א שווערע נסיון ער ווערט צובראכן, פארוואס ווערט ער צובראכן? ווייל ער שפירט אז ער מיט די תורה איז צוויי הפכים, אז ער לערנט הלכה למשל, ער זעט נישט דארטן התחזקות, ער זעט אוי, ווערט דאך נאך א, איך פיר זיך ווייטער נישט גוט, יעדער שטיקל סעיף קטן פון משנה ברורה צוברעכט אים, און ממילא ביי. ער ווערט אפגעהאקט. האט רבי נתן דאך געמאכט א געוואלדיגער חידוש, רבי נתן האט געוויזן ביי יעדער נושא אין שולחן ערוך, פון השכמת הבוקר, נזקי שכנים, הלכות דגים, הלכות תולעים, הלכות אונאה, וואס ס'איז, איז אלץ א צעקה צו מקורב ווערן צום אייבערשטן, די התחזקות מיט דעם רבינ'ס דעת, דאס איז דאך א מבהיל'דיגע זאך, און דער פשט איז היינט קומט אויס אז וואס מיר לערנען, יא, איז התחזקות, און אין וואס מיר לערנען ליגט א געוואלדיגע אמונה, דער רבי זאגט אין א תורה אז דער צדיק דער גרויסער איז א ראש ישיבה, אין זיין ישיבה זאגט דער רבי לערנט מען אמונה. דער רבי רעדט פון אלעס, אבער אלץ וואס דער רבי וויל איז אמונה. דער רבי זאגט אמאל א לשון, ביי די וועלט איז אמונה א דבר קטן. אמונה איז פשוט, דאס דער, זאגט מען, דאס דער, דער, דער בסיס, יא, אויף דעם שטעלט זיך אלץ אוועק. אבער אמונה דארף מען רעדן אסאך פון אמונה, דאס איז דאך פשוט, דאס איז דאך יעדער איינער. ניין, דער רבי האט אסאך גערעדט פון אמונה, בפרט בשעת דער רבי איז צוריק געקומען פון לעמבערג, האט דער רבי נישט אויפגעהערט צו רעדן, שרייבט רבי נתן כסדר פון חיזוק אמונה, פשוט אמונה, מיט שמחה, מיט תמימות, די אלע נקודות האט דער רבי אסאך גערעדט, דער רבי האט מגלה געווען אין די זעלבע צייט אויך געוואלדיגע טיפע תורות, אבער דער תכלית פון די אלע זאכן איז געווען דווקא תמימות, די לענגסטע תורה אין ליקוטי מוהר"ן איז תורה ה' חלק ב', איך ווייס נישט ווען מ'וועט עס לערנען ביי לטייב ותורתו, וועט מען דארפן מסתם עס לערנען א יאר צו עטליכע יאר. יא, דער אייבערשטער זאל אונז אלעמען געבן אריכות ימים, איך ווינטש אלעמאל מיין טאטן זאל זיין געזונט, ער האט אנגעהויבן לערנען ליקוטי מוהר"ן תשמ"ו, געהערט? האלט שוין באלד פערציג יאר, 38 יאר, תשמ"ו האט אים רבי לוי יצחק צוגעשטופט, איך געדענק עס איז געווען נאך ראש השנה, רבי לוי יצחק האט געבעטן מיין טאטן ער זאל לערנען, פארלערנען פארן עולם, האט מיין טאטע אים געזאגט א דזשאוק, איר ווילט אז דער בראשית. ס'איז מיין beginning, יא, מיין אנהייב, זאל זיין לעיני כל ישראל, כאילו אזא ציבור די שול. ער האט זיך ארויסגעדרייט, אבער רבי לוי יצחק איז געזעצן אויף אים שטארק, און ער האט, ווייסטו וואס, קענסט נישט רעדן ברבים, נעם א שיעור פון עטליכע בחורים, און הייב אן לערנען ליקוטי מוהר"ן. רבי לוי יצחק האט געטאן די בעסטן investment ווי מ'זאגט, ער האט אסאך גוטע זאכן געטאן, אבער עס איז געווען אזא גוטער invest, נעמען אט דעם גאון, יא, א תלמיד פון רבי נחמן, און אים אריינפירן אין די מעמקים פון ליקוטי מוהר"ן. און ער האט אנגעהויבן תשמ"ו, תורה א' בשעתו האט געהאט האט ער געהאט מסתם כ'ווייס פינף זעקס שיעורים, ווען היינט לערנט ער תורה א', היינט אז ער לערנט קליינע תורה'לעך פון ער האלט ביי די קליינע תורות, יעדער קליין תורה לערנט ער 10 שיעורים, כ'ווייס אמאל איז דא 15 שיעורים, ווען היינט לערנט ער תורה א' דאס געווען כ'ווייס וויפיל צייט. אבער ער איז געגאנגען ווייטער און ווייטער, ער איז אנגעקומען צו תורה ס' האט ער געזאגט עטליכע און זעכציג שיעורים, און זיינע שיעורים איז נישט די פשט עפעס גערעדט מער התעוררות, ס'איז דארטן אויך דא התעוררות, חיזוק, ס'איז אוודאי דא, אבער דער עיקר ווארט איז געוואלדיגע מעמקים אין רבינ'ס דיבורים, דעם רבינ'ס, ער שרייבט מיר אלעמאל דעם רבינ'ס ספר איז אין סוף, האט שוין, האלט שוין דער איד, יא, סוף סוף, כמעט פערציג יאר האלט ער אין תורה קמ, קמ"ב האלט ער יעצט. איך ווינטש אים אלעמאל טאטע זאלסט לעבן די יארן פון מתושלח. ער דארף דאך ענדיגן ליקוטי מוהר"ן. דער אייבערשטער זאל העלפן. אבער לאמיר צוריק גיין צו אונז. יא, מיר האלטן נישט אין אזא מדריגה, אבער לאמיר צוריק גיין צו אונז. די לענגסטע תורה אין ליקוטי מוהר"ן, תורה ה' חלק ב', דער רבי רעדט דארט מבהיל'דיגע זאכן, ער רעדט פון אלעס, געוואלדיגע זאכן, אבער דער תכלית פון דעם זאגט דער רבי איז תמימות. אז דער צדיק האלט שוין ביי די העכסטע מדריגות, ער איז משיג אזעלכע השגות וואס כביכול, וואס משה רבינו האט נישט געקענט משיג זיין בחייו נאר לאחר הסתלקותו, קען דער צדיק זוכה זיין דורך תמימות. דאך די גאנצע זאך פון רבי'ן איז נאר תמימות ופשיטות, אזוי ווי דער רבי הייבט אן ביי אונז, יא, עיקר היהדות איז נאר תמימות ופשיטות. דער זאך וואס קונה זיין ווי ס'דארף צו זיין, דאס איז פשוט, דאס איז ביים, דער רבי גיט עס. אוודאי קען מען עס טרעפן אין יעדן פלאץ, אבער אין יעדער אנדער פלאץ דארף מען עס אויסקוועטשן, דארף עס זוכן. ס'איז נישט א חיסרון די צדיקים וואס האבן געשריבן, זיי האבן געשריבן הייליגע ספרים, אבער צוטרעפן צו היינטיגער דור, דאס האבן דאך אלע געשריגן, יעדער בר דעת פארשטייט עס היינט. יעדער איינער פארשטייט עס היינט אז דער רבי, וויפיל ער האט גערעדט צו אלע יארן, האט ער צו אונזער דור גערעדט מער ווי אלע יארן. ער איז געקומען פרי, אבער דער עיקר האט ער אונז געמיינט. מיר האבן גערעדט לעצטנס שלש סעודות, קען עס נישט ערשט מאריך זיין, נאר א ווארט. דער רבי זאגט אין די ערשטע מעשה פון די אנהויב סיפור מעשיות, דער מלך האט געהאט זעקס זין און איין טאכטער, אבער דער רבי רעדט שפעטער נישט בכלל פון די זין, די גאנצע מעשה דרייט זיך ארום אבידת בת מלך, ווי מען דארף איר זוכן, ווי מען דארף זיך עקשנ'ען און זיך שטארקן, די צעקה, ס'איז בוודאי ידו, כאטש ער ווייסט נישט וואו זי איז, און צום סוף טרעפט ער איר, די גאנצע געוואלדיגע מעשה, דער רבי זאגט ווער ס'האט געהערט די מעשה האט געהאט א הרהור תשובה. שוין. האבן מיר גערעדט א גאנצע אריכות אבער דער ווארט, די זעקס זין. איז כביכול ביים רעבן אליין אויך דא. פון דעם רעבנס צייטן ביז אונזער דור איז שוין אריבער זעקס דורות. דער רבי איז געווען א דור, ר' נתן איז געווען א דור, ר' נתן'ס תלמידים, דער טשערינער רב, ר' נחמן טולטשינער, די אלע גרויסע, איז א דור. דער דור שפעטער פון ר' אברהם בר' נחמן מיט די אלע גרויסע אונזערע לייט איז א פינפטער דור, אנטשולדיגט א פערדער דור. און שפעטער דער דור שפעטער וואס איז געווען פאר די מלחמה. סיי אין פוילן, סיי אין רוסלאנד און ארץ ישראל אביסל. דאס איז שוין א פינפטער דור. דער דור האט זיך, רובא דרובא זענען נעבעך אוועק אויף קידוש השם. אדער ביי היטלער אדער ביי סטאלין, יא. שפעטער איז געווארן א זעקסטער דור. דאס איז דער דור פון די וואס זענען ברסלב'ער חסידים, דער דור פון זייערע עלטערן. וואס האט זיך דעם רבינ'ס זאך האט זיך אוועקגעשטעלט שטארק בזכות ר' נתן ליבערמענטש, ר' יעקב מאיר זאל זיין געזונט, מיין שווער, נאך אסאך טייערע אידן, אדער אסאך וואס זענען שוין נסתלק געווארן. ס'איז געווארן א מהפכה וואס איז געווארן, אין ארץ ישראל אסאך, אבער ס'איז געגאנגען עכט אויף אמעריקע. אבער דער דור האט זיך שוין געענדיגט, דער אייבערשטער האט געגעבן אריכות ימים פאר די פאר צדיקים זאלן לעבן, זאלן אונז באגלייטן ווייטער אויך. דער זיבעטער דור האט זיך אנגעהויבן תשמ"ט, בשעת די גאר גרויסע פון אונזערע לייט זענען נסתלק געווארן, דער פריערדיגער דור, און ס'איז געשען א נס אז ס'האט זיך געעפנט אומאן, און מיר האבן היינט א שייכות ישיר, direct צום רעבן, מיר קומען אלע יאר צו אים, מען קען קומען א גאנץ יאר צו אים, ס'איז פלאי פלאים. אבער פון די אנדערע זייט, אויף דעם דור גייט עפעס איבער מער ווי אלע דורות. ווער רעדט היינט וועגן עבודות גרויסע, אפילו נישט די סארט עבודות וואס איז געווען אין דעם זעקסטן דור. עס איז געווען א מושג פון תפילה בכח, מיט פארשידענע זאכן, א שעה התבודדות איז געווען א דבר פשוט ביי יעדער ברסלב'ער אינגערמאן. און היינט דארף מען זיך פשוט רייסן, ווי זאגט מען, פאלגן דעם רבי'ן וואס מען קען נאר. אבער פון די אנדערע זייט אכשר דרא, דווקא אין דעם דור איז דא געוואלדיגע זאכן וואס מען האט נישט אזוי געזען אין די פריערדיגע דורות, נישט עס איז זיי געפעלט, נאר אזוי פירט דער אייבישטער צו. האבן מיר אויסגעטייטשט באריכות אז דער זיבעטער דור דאס איז די טאכטער. דער רבי רעדט פון זעקס זין אבער דער עיקר איז די טאכטער, און דער עיקר ווי דער רבי רופט עס אין אנדער פלאץ צרת הבת, און אויף איר גייט איבער אסאך מער ווי די פריערדיגע, אויף די זין שטייט נישט אז ס'גייט עפעס איבער אויף זיי, אויף די טאכטער גייט איבער. אבער אז מיר וועלן זיך דערהאלטן באמת, וועט ווערן שענער ווי אלע דורות. דאס איז א גאנצע אריכות, כ'קען עס נישט ערשט מאריך זיין, אבער דאס איז דער גילוי. מיר האלטן נישט ווייט, אז דער רבי האט געזאגט א לשון אזוי מקובל פון רבי'ן, אז רוב וועלט וועט אננעמען מיין ספר זאל מען זיך רעכטן אויף משיח'ן, מ'האט זיך געהאלטן אין איין חזר'ן אין ברסלב די שיחה, און בשעת מ'זעט עס שוין כמעט מיט די אויגן אז מ'האלט שוין גאר נאנט צו דעם, און מ'כאפט זיך נישט אויף דעם. ס'איז דאך פלאי פלאים טאקע בזכות די וואס זענען משקיע אסאך כוחות, זאל טאקע פארשפרייטן דעם רבינ'ס זאך, ס'איז דאך הפלא ופלא, פרעמדע אידן זיצן און הארעווען היינט אינעם רבינ'ס ספר, ס'איז הפלא ופלא, אוודאי וויל דער רבי מ'זאל אים פאלגן, אבער אזוי הייבט מען אן, וואס מער מיט זיך, אמאל האט מען דאך געווען אס שלא להזכיר, איך ווייס נישט צו דער עולם איז באקאנט, דארף עס נישט דערמאנען קיין סאך, אבער נאר אויף חיזוק, אין די פלעצער וואס מ'האט נישט געוואלט בכלל וויסן פון ברסלב, איז געווען אזא קבלה ביי זיי, אז א ברסלב'ער ספר טאר מען אפילו נישט האלטן מיט די האנט. טאר עס נישט אנכאפן, מען פלעגט עס אזוי אראפשארן פון טיש מיט דעם ארעם, מען האט מורא געהאט, די גמרא זאגט אין פסחים אז א מענטש וואס איז עוסק אין ביעור חמץ, אבער טאמער וועט ער טרעפן א גלוסקא יפה, א שיינעם cake, וועט זיך אים גלוסטן עס צו עסן, איז עד שהוא מחזר עליו לשורפו, פארשטייסט, וועט ער וועלן פארזוכן דעם גלוסקא יפה, אזוי האבן זיי אויך געהאלטן די מתנגדים, אז ביז דער מענטש וועט אניאגן פארברענען דעם ליקוטי מוהר"ן, אבער ביז וועט ער עפענען דערווייל. וועט ער זען אז ס'איז פונקט פארקערט, אז דאס גייט אים פארברענען דעם יצר הרע, פארשטייסט? און ממילא האבן זיי געמאכט אזא מין קבלה, דאס טאר מען אפילו נישט, מ'טאר אפילו נישט ארויסזאגן דעם ווארט ברסלב, מ'דארף עס רופן ברא. מיר זאגן עס נישט מגנה זיין, נעבעך, זיי האבן נישט געוואוסט, אזוי האט געדארפט זיין דעם רבינ'ס זאך, אבער אין דעם דור איז דאך הפלא ופלא, איז שוין כמעט בכלל נישטא קיין ריח פון התנגדות, אויב ס'איז דא הסתרות איז דאס פון אינעווייניג, אבער פון דרויסן איז שוין קיין הסתרות נישטא. רבותי, התחזקות און באמת שטיין. אין פראנט, מען האט אונז ארויסגעשיקט אין פראנט, דער עיקר תפקיד, דאס האט מיר רבי נחמן געבעטן עקסטער איבערזאגן, ס'איז פשוט, ס'דארף זיין פשוט פאר יעדן איינעם, אבער ער האט געבעטן אז מען זאל עס קלאר קלאר מאכן, דער עיקר זאך, ער זאגט הלוואי זאל מען קענען באמת, אבער ער זאגט אזוי, זאגט ער א ברסלב'ער אינגערמאן דארף מען נישט געבן געלט צו לערנען דעם רבינ'ס תורות, זאגט מען באצאלן, ער וועט גארנישט דערלייגן, דער עיקר וואס מען וויל טאקע איז אז ס'זאל גיין ווייטער, די גמרא זאגט אין פסחים דער ערשטער דף, הללוהו כל כוכבי אור. פרעגט די גמרא וכי יש כוכבים שאינם מאירים? וואס איז כוכבי? יעדער שטערן לייכט, אבער דער פשט איז, ס'איז דא און ס'איז דא, ס'איז דא שטערן וואס זענען אזוי ווייט פון אונז וואס מיר זעען נישט זייער ליכטיגקייט, מיר דארפן זיין כוכבי אור, רבי אברהם בר נחמן האט גערופן זיין ספר וואס ער רעדט פון רבינ'ס תלמידים, ר' נתן'ס תלמידים כוכבי אור, די זאך פון רבי'ן דארף גיין ווייטער, יעצט אגב, ס'דארף מוז נישט גיין אויף דעם אופן, און ס'איז נישט כדאי איך זאל גיין אויף דעם אופן כאילו מ'דארף גיין מקרב זיין מענטשן, ס'איז נישט אונזער וועג. נישט דער ווארט מקרב זיין, דער ווארט איז איין זאך, רעד גוטע דיבורים, בפרט היינט אז די וועלט וויל הערן. פשוט זאגן דיבורים פון דעם רעבן. אמאל פלעגט מען קומען צום רעבן אויף צו זיין א גרעסערער עובד השם, אויף צו אריינגיין מער ערנסטער אין עבודת השם. היינט מוז מען דעם רעבן זאך, פשוט emergency, אן דעם רעבן ווייס איך נישט ווי מען קען שטיין איין טאג, נישט בגשמיות נישט ברוחניות. וואס איז שייך צו רעדן, דער רבי איז דאך פשוט מחיה מתים מחיה חיים. איבערזאגן יעדער איינער אז מען זאגט איין ווארט פון רעבן נאך א ווארט, מען קען מאכן נאך א שיעור מיט איינעם, איך גיי דיר נישט מאכן קיין ברסלב'ער חסיד, האב נישט מורא. קום וועסטו זען, תא חזי, תא שמע, קום וועסטו הערן, געוואלדיגע ליכטיגקייט מה דא איז דא. יעדער ווארט פון רבי'ן, ווער וויל נישט הערן דעם חיזוק פון הזמרה ריכטיג, מען קען עס מאכן אסאך stickers פון דעם. עכט א פיינע זאך, אבער דער געדאנק פון דעם כאפן אז ס'איז נישט stickers, ביי אונז איז נישט קיין statements, דאס איז דברי אלוקים חיים. דער אייבישטער העלפן ווען מיר האלטן גאר נאנט אין דעם טאג, ווען מיר זיך באמת קענען רעכטן. לביאת וקבלת פני משיח צדקינו במהרה בימינו אמן. אמן.